Nyob zoo na, nyob zoo, hnub no kuv coj nej los mus saib wb nuv ntses, ib tug, wb laug wb tuaj mus nuv ntses hnub no. Coj nej los mus saib pas ntses ces, qhov nej pom no pas ntses hauv no na. Coj nej mus saib seb zoo li cas lawm. Pas ntses mas ntses coob tiag tiag li hauv no. Coj nej los mus saib zoo li cas na. Hnub no tshav ntuj kawg nkaus li hnub no. Ntuj los nag tas no mas tshav ntuj mas kub tiag tiag, tej roob tej hav no mas zoo tiag tiag, nroj ntsuab xiab xiab li no xwb na. Ntses coob nyob ob lub pas no, hnub no yog ob lub pas tso ntses coob kawg nkaus li. Kuj tshuav cov nyob puag tim no tsis. Ntses ntau mus qhov no pom no. Tos tos no lauj, lub rub no yug. Yus los laib os ntuj. Tos heev tiag tiag. Xav nws tus aib no mas khiav ceev tsis ceev mus rub los tab sis tsis mag thiab. Laib ntau mus nkaus qhov nej pom no ntag. Ib co zoo nkauj xwb, cov ntses loj loj xwb, pas nais ne. Qhuav nuv muaj li 10 nas this no tseem sis laib ntau mus no. Ntses mas tos tiag tiag. Ib co ntses rog rog loj loj zoo nkauj xwb, pas nais los laib, pas nis los laib, pas duv los laib. Lub tav su no ces laib zaub noj lauj, laib ntses lauj. Coj ntses coj mus hau, siab qaub mas ntshe qab heev, laib ntau kawg nkaus li. Pas duv los laib, pas nais los laib muaj peb plaub tug, pas nis laib muaj plaub tsib tug, pas duv los laib ntau kawg nkaus li na. Pas dej zoo no xwb tab sis muaj ntses coob kawg nkaus thiab tos zoo tiag tiag. Ub, tos lawm thiab, tos lawm thiab, tos lawm thiab. Tos kiag lawm, tos kiag lawm. Cua rub li qhov nej pom no, lub thauj no khiav yees no xwb ntag. Ub, ho yog, ho yog, ho yog, laib nkaus lauj, ho yog. Laib nkaus tus nram no ntxiv thiab. Cuaj poob nthav thiab. Ub, tos tiag tiag lawm. Tib pliag no xwb ces wb ces laib ntau ntau, tsis tag li lawm, twg lawm? Poob kiag rau hauv no, kuv tseem yuav mus xyuas hauv no seb ua twg lawm. Ub, tus kwj no tob tas tas li thiab. Twg li, ub, fab tiag tiag. Saib nram no puas yog. Laib nkaus li qhov nej pom lawm ntag. Ub, tob tas tas li, khaws laib nkaus ntag. Tso kiag hauv no thiab, ib thoob no ntag. Cov phooj ywg, ntses mas tos tiag tiag, coob tiag tiag ntses na. Qhia vib thim nuv ntses rau nej lawm. Nuv ntses mas coj quav nyuj tuaj pov ua ntej rau hauv no es nej mam li khawb koj cov nab tuaj mus pov rau ces tos tiag tiag. Nuv thaum twg ces laib thaum ntawd na, teeb lauj kaub dej npau npau mas tuaj nuv yeej tau li na. Peb tuaj nuv muaj 10 nas this no xwb ces laib ib qab thoob no ntag. Ib co ntses loj loj zoo nkauj xwb. Coj mus txog ces kib los kib, hau los hau. Ntau kawg kiag li. Rov qab tos lawm, tos lawm, tos lawm, tos lawm, rhuav kiag hauv no thiab. Ub yog, ub yog, laib kiag qhov nej pom no thiab lauj. Tos tiag tiag, tib pliag no xwb ces laib kiag ob tug thiab ntag. Qhuav 2 nas this tseem sis laib ob tug no, 1 nas this ib tug xwb na. Tos heev tiag tiag, cov pas ntses yog nej muaj quav nyuj pov no rau ces tsis dag na. Ntses yeej tos zoo npaum li qhov nej pom no xwb ntag na. Rau qhov nej muaj quav nyuj coj los w rau ua ntej ces nej mam li, qhov nws twb tuaj noj noj ces nej mam li chob koj cov nab mus pov rau ces tos zoo tiag tiag lawm. Tib pliag no xwb ces wb twb nuv laib npaum no ntag. Ub, tej co loj loj zoo nkauj xwb, tej co rog rog xwb, tam sim tos kiag li tos qhov nej pom tom no thiab ntag. Thauj kiag yeeb li hauv no xwb na, ua yuav thauj kiag yeeb li rub kiag li no mag kiag os. Tej no yuav luag mag. Tej no nws tseem tab tom rub xwb ces wb rub thiab ces sib rub ces muab tso los tsis laib. Npaj saib yuav tsum laib xwb xwb na, tsis laib mas tsis hais li na. Ntses tom tiag tiag. Ib peg no xwb ces ntses nti yam zawg na, laib npaum no ntag. Ub, hnub no ntuj huv kawg nkaus li. Tag kis no noj qhuav los nab tas. Laib ntau kawg nkaus li na. Tom kiag li no thiab mag kiag tus thiab los yog laib kiag tus pas dus thiab lauj. Mag tiag tiag lauj, tsis yog dag, mag tiag tiag ntses os. Mag npaum li qhov nej pom no ntag. Yog, yog, yog. Zoo siab dhau, txoj qab tsuj aub tes aub taw aub mas quaj nrov tsis nrov thiab. Laib ntau mus kuv li qhov nej pom lawm no, ntau li no ntag. Ib pliag no xwb ces nti zom zaws hauv thoob no ib nta thoob li no ntag. Raws thaum twg ces laib thaum ntawd li ntses na, tom tiag tiag li, tsis yog dag li. Ces thaum twg ces yeej laib thaum ntawd ntag. Thaum no mas mag npaum li no ces yeej xav nuv tas li tsis xav mus tsev li na, xav caw tas li xwb na. Rau qhov tom dhau lawm ces tsis xav mus tsev li. Mag laib npaum no lawm na. Wb tseem caw tas zog thiab tab sis tshaib plab zog lawm ces coj nej los saib li no xwb es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video na. Thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.